une double noce, mesdames Foster et Wenham. Je me souviens du temps charmant, mesdemoiselles, ou mesdames plutôt, du temps où j'ai connu de frais petits minois au sourire ingénu, blonds, gracieux, bouclés, tête d'ange sans ailes. Nul papillon n'était plus léger dans son vol. On s'arrêtait pour voir leur course enfantine, et, quand tintait le son de leurs voix argentines, chacun croyait entendre un chant de rossignol. Leur sourire éclairait comme un rayon d'aurore. Leur regard calme et pur reflétait le ciel bleu. Et, si je vous disais qu'ils m'aimaient bien un peu, vous me pardonneriez de l'espérer encore. Le toit qui les couvrait m'a souvent abrité. C'était un beau manoir avec pelouse verte. J'ai reçu bien des fois, sur la porte entr'ouverte, le serment de main de l'hospitalité. C'était bien loin d'ici, là-bas, à la campagne. En me voyant venir, on accourait dehors. Et la franche amitié qui m'accueillait alors m'aigrise encore le cœur, comme un bon vin d'Espagne. Dieu leur avait donné, comme à ceux qu'il bénit, des parents dont les vœux avaient su se comprendre. Et l'on voyait sur eux leur tendresse s'étendre, comme une aile d'oiseau veillant au bord du nid. Ils sont nobles et saints, ces mariages d'âme. Ils font la maison douce et les enfants aimés. Ces petits chérubins qui nous ont tant charmés. Vous les reconnaissez, car c'était vous, mesdames. Aux jours de grandes fêtes, on ne manquait jamais de m'offrir une part de la gaieté commune. Poète de 20 ans, sans nom et sans fortune, n'ayant que des chansons pour tous ceux que j'aimais. Vous ouvriez pour moi le cercle de famille. Des liens bien puissants paraissaient nous unir. Peut-être en avez-vous perdu le souvenir quand l'enfant fit plus tard place à la jeune fille. Quoi qu'il en soit pourtant, je le dis entre nous, pour faire un bon récit, on ne doit rien omettre. Tout absurde que c'est, il vous faut bien admettre que vous avez souvent sauté sur mes genoux. De ces choses, plus tard, les femmes se défendent. Mais j'aurais tort, au fond, de m'en enorgueillir, car tout cela me fait terriblement vieillir, surtout lorsque je songe aux maris qui m'entendent. Les maris, ouais, c'est vrai. Des anges d'autrefois, je me dis en chantant le doux d'épithalame, qu'entre l'aimable enfant et la charmante femme, il n'est que le mari pour oser faire un choix. Pour moi, je n'ose pas l'entreprendre, et pour cause, mais sans vouloir risquer un fade compliment. Une main sur le cœur, je dirai seulement, j'aimais tant le bouton, que doit être la rose. Mais pourquoi remonter le flot du souvenir? Chaque page est si bas, étape de la vie, sitôt le feuille est lu, par un autre est suivi. Nous aimions le passé, saluons l'avenir. Oui, mesdames, partez pour l'étape nouvelle. Au bras de vos époux, nos souhaits vous suivront. Pour vous, en ce beau jour, un monde se révèle. Laissez par d'autres fleurs se parer votre front. Et puis, tenez, la plus douce de mes chimères, après le déjeuner des noces d'aujourd'hui, ce sera de pouvoir assister à celui de vos petits-enfants, quand vous serez grand-mère.